Mawa wabwino kupatsirani nkhani izi ndine chansemo. Bungwe la MEC lati silipereka mpata kwa anthu omwe analephera kulembetsa mu kaundula wa chisankho makina a MEC asanazime sabata zingapo zapitazo. Mneneri wa bungwe la Sangwani Mufulira wati anthu okhawo omwe analembetsa mu kaundula wa bungwe la kalembera wa unzika la NRB mu gawo lachiwiri komanso lachitatu ndomwe awalole kulembetsa mu kaundula wa chisankho owonjezera. Tindi ripoti la Imon Piringo. Mukalata yomwe bungwe la MEC latulutsa yati komishoni ipereka mpata kwa anthu omwe analembetsa mu kaundula wa ziphaso za unzika makina a bungwe la MEC asanazime mwa zina. Potsimikiza izi, mneneri wa bungwe la MEC Sangwani Mufulira wati bungwe lili kungotsatira chigamulo cha bwalo la milandu komanso ndondomeko yochititsa kalembera wa zisankho m'masiku 14 omwe analembedwa m'malamulo. Komatu chipani chotsutsa boma cha Alliance for Democracy chati sichikugwirizana ndi zomwe bungwe la MEC lakonza. Ane Maluwa amayankhulira chipanichi. Ife maganizo athu anali oti wina aliyense akanatha kuti alembetse chifukwa chonena kuti m'masenta ambiri anthu amabwerera chifukwa cha nthawi. Komanso funso lina ndionena kuti pali masenta ena amene amatha 6 days asanayambe kalembera uja. Ndiye kuti masenta amene wakumasiku akusikitsa amene kanalembere acha achita nawo bwanji anthu chifukwa ngati akunena kuti lamulo lawo amene lakulembetsa 14 days. Ndiye kuti pamene kumasenta ena 14 days inakwane ndiye pamene pozikhala bwanji. Sabata latha chipani cha Malawi Congress MCP chinati sichikuona kufunikira kwakuti kalemberayo amuonjezere masiku. Pakanali pano bungwe la chisankho la MEC silinatchule masiku omwe lichititse kalembera owonjezera pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi auza akuluakulu a chipani cha UTM kuti atha kutenga dzina la chipanichi koma anthu akondwa sawatenga limodzi ndi chipanicho ndipo apitiza kuwatsatira. Dr. Usi alankhula izi kwa anthu ovala makaka a UTM omwe anasonkhana ku nyumba yawo ku area 12 mu mzindawo. Akankoyamba Usi kulankhula izi potsatira msonkhano waukulu wa chipanichi komwe iwo sanapite ndipo Dr. Dalitso Kabambe anawasankha ngati mtsogoleri. Alex Panda ali ndi ripoti. La Mulungu khamu la anthu lomwe linavala makaka a chipani cha UTM linakhamukira ku nyumba ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ku area 12 asananyamuke pa ulendo wawo opita mu mzinda wa Blantyre kukagwira ntchito zina zaboma. Anthuwa omwe ambiri anali ochokera ku Mtandire komanso Kauma anawuza mtolankhaniyu kuti anabwera kudzaonetsa chikondi. Pasi siri kusidziwa zimene anthu akudanira naye. Ndikuwasalira Usi ifa ya chilungamo chimene akupanga akutithandiza ife anthu ovutika. Andi fundo zabwino maso amatithandiza. Ausi anatenganso nthawi kulankhula ndi anthuwa pomwe anati iwo anakali mchikoka ngakhale kuti alibe udindo mchipanichi. Chipani chotha kuchitenga koma anthu sakali kodi ena amati akukakamira cha UTM sindikukakamira kaya bisanawo UTM. Koma mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala akuti tawo sanali otsatira chipani cha UTM. Awawa amene akupanga zimeneziwa ndi masupporters a MCP akumavala uniform ya UTM. Momwe uniform ije umakhala ya nyuwani, nthawi zonse ma-t-shirt a nyuwani, nsalu za nyuwani. So nzodabwitsa kuti masupporters a Malawi Congress Party akumavala makaka a UTM ndikumatsatira, which is very unfortunate. Katswiri olankhulapo pa nkhani za ndale ya Wonderful Nkhuche akuti Ausi akungokakamira chipani cha UTM. Chifukwa kuchotsapo UTM ndiye kuti akhalano ngati woka zinthu zomwe zidapange kuti achipani cha MCP asa waonenso ngati kuti ndi ofunikira. Chifukwa kuti afike pa mpandoko chinali chifukwa cha chipani cha UTM. Chichitikireni msonkhano waukulu osankha adindo mchipani cha UTM, Ausi sanafotokoze kuti achitenji patsogolo lawo pandale. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Unduna wa zaumoyo wati pali chiwerengero chokwera cha abambo omwe akupita kukaseketsa mboma la Kasungu ngati njira ya kulera. Mkulu wa zauchembere wabwino mu undunawo Dorine Namagetsi ali wati kaundulayi waonetsa abambo ambiri kuti akuzindikira kufunika kutseketsa. Tindi ripoti la Innocent Kunchedwa. Chiwerengero cha abambo omwe akupita kukatseketsa akuti chikukwera mboma la Kasungu, zinthu zomwe zikudabwitsa akuluakulu maka potengera momwe anthu ambiri amaganizira pa nkhani zokhudza kutseketsaku kuti asadzaberekenso mdziko muno. Ngakhale naye mkulu woona za uchembere wabwino Dorine Namagetsi ali nawo anali odabwa poyamba
ataona uthengawo. Vese napeti nati kuchitika chanta kapena mwina marekodi mwina ngosokonekera titayimba kufona ti aizoona izizi nde koma ku phone ndine komanso kupita komwenso kwabwino kuti tikafufuze kuti chikuchitika nchani chimene chikuchitika ukasungu ngati chilidi chabwino ndikuti chichitika pilika kwazi bambo nonse including inunso amidi kuti awanzanu ayambapo utsegezi indena. Anamagetsi ali alankhula izi pa msonkhano wa anthu ogwira ntchito mongodzipereka ku bungwe la FAPAM. Mkulu wa bungweli a Donald Makwakwa koma wadandaula kuti zipatala za bungweli sizikuchita bwino konse ayi. Chiyembekezo chathu chinachonena kuti makliniki wa atha kupanga ndalama pa iwo okha kuti apitirize ntchito yawo komanso kuti atha kufikira anthu ena ochulukirapo koma zimenezo tisakuziona chimene chili chiopsezo kwambiri kwatsogolo la makliniks. Pa msonkhanowu nthumwi zisankha mamembala a bodi yatsopano ya bungweli. Kampani yopanga magetsi ya Igenco yati ichita chotheka kuti vuto la kuthimathima kwa magetsi lichepe mu nyengo ya Christmas ndi chaka chatsopano. Polankhula kwa atolankhani kusalima dzulo, mkulu wa kampani Amaxon Chitao anati wayesetsa kuti magetsi apitirire kukhalapo mpaka kumapeto a chutichi. Suwira Wanda walemba ripoti ili. Polankhula ndi atolankhani kusalima, mkulu wa kampani ya Igenco Amaxon Chitao wati mlingo wa madzi mnyanja ya Malawi wakhala ukukwera zomwenso zimasokoneza ntchito zawo. Iwo afotokozanso kuti kuchuluka kwa madzi mnyanja ya Malawi kumasokonezanso kagwiridwe kawo ka ntchito makamaka poonetsanso kuti anthu ali magetsi okwanira. Poyamba ngati kampani business yathu sikamangire disrupt isasokonekere yayi uli vula ikabwera magetsi azikhalapo, vula ikapita magetsi azikhalapo. Namba 2 ngati dziko lofuna magetsi azikhala kukhazikika osati wala azima yaka mazikhala akuyaka nthawi zonse. De magetsi akuyaka nthawi zonse ndipo business zawo kakuwaka mababa shop kakucherera kandi mashopu kakupanga mafactory ndipo thaenda bwinobwino timakubenda bwino ka dziko foti magetsi alipo. Ndife ngati Igenco pokhala kampani yaikulu panga magetsi Malawi munomu foti magetsi amene azikhala kupezeka nthawi zonse asamazimezime yayi. Mawu ake mkulu wa nthambi yona za nyengo a Lucent Tiratira wati ndondomeko zofunika kamba kuti nyengo ya mvula ikupitirira kusintha tsiku ndi tsiku. Nthambi yona za nyengo inalengeza kuti mvula yochuluka ikuyembekezeka kugwa mnyengo ino ya mvula chaka chino kamba ka nyengo ya La Nina. Polisi ya Kanengo yati yakhwimitsa chitetezo m'madera ozungulira dera Kanengo ndi komwe kuli mafactory pofuna kuchepetsa mchitidwe wa mbamva ndi umbanda mnyengo ya chikondwerero cha Christmas ndi New Year. Mkulu wa polisi Mackenzie Chigumula wanena izi pomwambo okhazikitsa ntchito yopereka chitetezo mnyengo ya chikondwerero komwenso kampani zina zapereka thandizo losiyanasiyana pothandiza pa ntchitoyi. Komabe Chigumula ati nkhani ya chitetezo imayenda bwino pakakhala mgwirizano wabwino pakati pa polisi ndi anthu omwe amakhala m'madera awa. Chikondwereroyi anthu ambiri umbava umakulirapo nde ife ngati Kanengo tapanganso mapulani oti tipwezenso chitetezo chathu, tikhwimitse chitetezo chathu m'madera. Nde tikukhulupirira kuti zimene atipatsazi zitithandizira kuti tigwire ntchito imeneyi mwamphamvu, tiwonjezerenso mphamvu ndithu kuti anthu akubawa asatilowe m'midzi mwawo. Tifuna kuti apolisi apezeke posepose kuti anthu akubawa asapeze mpata kuti atibwere m'manyumba mwathu komanso m'mafactory amene atizungulira. Ndi katundu amene atipatsayi ndithu amene atithandizira kwambiri mapulani athu amene tapanga kale amene atiwonjezera mphamvu kuti tigwire ntchito ndithu kuti anthu akondwerere chikondwerero chimenechi mwabata ndi mtendere. Wapampando wa komiti yona za chitetezo mderali Peter Harawa wati ngakhale kuti chaka chatha panali zotsamwitsa pa ntchitoyi, iwo ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo uno umbanda ndi umbava uchepa mnyengoyi. Ntchitoyi pakali pano tikuzonena kuti sinakhutire ndimene tinapangira plan because tisanafike pa nthawi yona yoti andotolera katundu tinakhala pansi panga ma meetings ifeyo limodzi ndi azathu apolisi kuno ndipo tinapanga ma estimates amene analipo kunena kuti patrol imene kuti iyende bwino tiyenera tikhale ma resources ochuluka motere. Ndiye titayamba ndithu kumatolera sizinafike pa mlingo omwe tinagwirizanawo kuti ufike pamene popo makampani ambiri sanatithandize, so sizinakwanire ndi mmene timafunira. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac Mauno muli ndine Chance Mozapanda. Tikumbutsani konse la United Nations lapereka ulemu wapadera chifukwa cha ntchito yabwino
yothandiza asilikali ovulala amgulu osungitsa bata ku Democratic Republic of the Congo. Mkulu wa asilikali wa nthambi ya zaumoyo Brigadier General Kingsley Magomero wanena izi pomwambo opereka certificate kwa asilikali 19 omwe amaliza maphunziro azachipatala okhuza kuthandiza anthu ovulala kapena kudwala mwadzidzidzi. George Kalungwe ali ndi ripoti. Asilikali 19 wa awatumiza pa ntchito yosungitsa bata ku DRC komwe malinga ndi mkulu wa nthambi yona za umoyo ya asilikali Brigadier General Magomero, dziko la Malawi likuchita bwino popereka thandizo kwa asilikali ovulala. Ku DRC kumeneku awa anali kuno asilikali munaonawa onsewa ndi ntchito zawo ndi zachipatala ndawo kathandizira kuyang'anira umoyo wa asilikali ena onse amene ali kumeneko amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo samayiko ena sakayang'anira Malawi okha. Kulankhula pamwambo opereka certificate kwa asilikali wa ku University ya Kuhes ku Lilongwe, mlembi wamkulu mu nduna wa zaumoyo oona za ntchito a James Menyetera wati zomwe asilikali waphunzira zithandizanso dziko lino mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi monga madzi osefukira. Nthawi zambiri ndinene kuti poyamba tiwathokoze kuti asilikali athu anali pano kuphunzira ntchito zotazigwira paka kuchitika zinthu za dzidzidzi. Monga mukudziwa dziko linalikawatira kumane mavuta dzidzidzi, timayitana kwambiri asilikali kuti abadze tithandize ngati kwachitika namondwe, kwachitika mvula yowononga zinthu, kapachitika ngozi, timafuna kwambiri asilikali kuti athamange adzatithandize. Wachiwiri kwa mkulu wa University ya Kuhes Professor Macpherson Malewa wati university ndiyo konzeka kupitiriza kugwira ntchito ndi asilikali mdziko muno. Ifeyo monga mudziwa Kuhes tili ndi akadaulo amene madziwa bwinobwino kusula manesi, kusula ma clinical officers, kusula madokotala. Ndi ma members of staff athu ali ndi kuthekera ndi zipangizo zoti ndizimene tinazigwiritsa ntchito kuwaphunzitsa anzathu ku MDF. Mmodzi omwe achita maphunziro wa Major Grace Kavuta wa ku nthambi ya asilikali a ndege wati zomwe aphunzira zimuthandiza kwambiri pokagwira ntchito yake ku DRC. Ngati wachipatala komanso ngati msilikali ndakonzekera kwambiri chifukwa kuti ndikudziwonera kuti mene tikupitira ukuko anything can happen ngati mene mukudziwira kale. Aka ndikachitatu kuti University ya Kuhes ichititse maphunziro oterewa mogwirizana ndi gulu la nkhondo la dziko lino. George Kalungwe, Zodiac, Lilongwe. Nthambi yona za nyama zakuthengo ya National Parks and Wildlife yati milandu yokhuza kuba mnyanga ya njovu ndi ngaka yatsika mu 2024 kufanizira ndi chaka chatha. Nthambi yati mnyanga wa njovu omwe unabedwa chaka chatha kwatsika kuchoka pa 177 2023 ndipo mu chaka cha 2024 ngaka zachoka pa 18 kufika pa 11. Winnie Luembe ali ndi ripoti. Chaka chino milandu yokhuza zachilengedwe zomwe ndizotetezedwa maka yomwe machitika kwambiri monga khuza minyanga njovu komanso ngaka yatsika ndi pafupifupi 48 pa 100 ya minyanga njovu, pomwe ngaka yatsika ndi pafupifupi 39 pa 100 iliyonse. Malinga ndi mneneri ku nduna ona zokopa alendo a Joseph Nkosi wati kutsikaku kwadza kamba kachitetezo chokhwima chomwe chili m'malo omwe ndotetezedwawa, mipando yomwe inayikidwa ndi zina. Ma communities olinene kuti ife aine aka Malawi ndi amene tatengapo mbali kwambiri kunena kuti mchitidwe umene utani uchepe. Komanso apart from mchitidwe kunena kuti tikugwira ntchito kwambiri ndi ma communities amene akhala ma national park komanso ndi town, komanso kwambiri tayika njira zosiyanasiyana malo otulukira ndi kulowera amene timati ma-airport olo maboda. Povomerezana ndi Nkosi achifundo Dalireno omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESIM ati izi ndi malinga ndi mgwirizano omwe ulipo pakati pa onse okhudzidwa. Milandu yambiri kuchepere 40 aliyense akudziwa mabungwe ngati WESIM komanso a Wildlife Trust ali pa ntchito yodziwitsa Amalawi kuti asatenge nawo gawo asathandizire anthu amene akupha zinyama ndikumagulitsa mwina minyanga ya njovu kumagwira pangolini kuti azikagulitsa. Ndi zimene zizi chachikulu ndi mgwirizano umene ulipo onse nthambi zonse zaboma komanso mabungwe onse amene amagwira ntchito imeneyi pakhala mgwirizano wakulu kwambiri kuti tathandiza kwambiri kuti milandu imene ichepe kwambiri. Mchaka cha 2023 anthu 21 anamangidwa milandu yokhuza minyanga ya njovu, pomwe mchaka chino omangidwa alipo 17, pomwe 31 anamangidwa pa milandu yokhuza ngaka chaka chatha, ndipo chaka chino atsika kufika pa 12. Kampani ya boma yogula ndi kugulitsa zokolola ya Admark yati misika yake yomwe anayisankha kuti izigulitsa zokolola monga chimanga
koma ilibe katunduyu alandira kumathero asabatayi. Polankhula ku Blantyre pomwe kampani imapereka mpunga olemera makilogalamu 1000 ku chipatala cha Queen Elizabeth, mkulu wa ADMARC Daniel Makata wati anakumana ndi vuto la mayendedwe koma alikonza. Tindi ripoti la Kassim Aubi. Mkulu wa kampani ya boma ya ADMARC Daniel Makata wati misika yomwe anayisankha kuti ikhale kugulitsa katundu monga chimanga koma ilibe katunduyu iyamba kulandira katunduyu kumathero asabatayi, ponena kuti zonse zotsamwitsa zomwe zimakhudza ntchito yopititsa katunduyu m'madera osiyanasiyana azikonza. Chaka chino tagula chimanga, tagulabe mpunga, tagula mbewu zosiyanasiyana kwa Malawi zimene analima, ndipo tikupitirizabe kutero komanso mungakhale kugulitsa mbewu zosiyanasiyana tikupitiriza kutero. Pa thandizo la mpunga olemera makilogalamu 1000 omwe ADMARC yapereka ku chipatala cha Queen Elizabeth, Makata ati kampani yachita izi pofuna kukondwerera limodzi ndi anthu omwe ali mchipatala pa nyengo ino ya zisangalalo monga za Khirisimesi komanso chaka chatsopano. ADMARC ndi kampani imene imatukira Malawi, ndipo nthawi nyengo ngati inoyi imene ili yachisangalalo tinafunitsitsa kuti tisangalale nawo limodzi Amalawi anzathu amene ndi abale athu, achimwene athu, ankolo athu, azakhali athu komanso azichemwali athu amene ali kudwala pakati panopa mchipatala. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha Queens, Asifo Nyasulu, anayamika ADMARC kamba ka thandizoli ponena kuti iladza mu nthawi yake, ponjezera kuti chipatalachi chimakhulupirira kuti chakudya ndi gawo la mankhwala. Chipatala cha Queen Elizabeth akuti chimagwiritsa ntchito pafupifupi 600 miliyoni kwacha pa chaka kugula chakudya cha odwala komanso ogwira ntchito ena. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kassim Aubi. Magulu okhuzidwa ndi nkhani za chakudya ndi kudya koyenera mboma la Kalonga ati zikhulupiriro ndi kusowa upangiro okonzera chakudya ndi zina mwa zomwe zikubweretsa mbuyo ntchito yolimbana ndi kunyenchera mbomalo. Mmodzi mwa amembala a komiti ya chakudya ndi kudya koyenera ku Lupembe, Blessings Masauli, wati kamba kosowa ndalama makolo ambiri amavutika kuti agule chakudya chopatsa thanzi kwa ana awo. Adams Ndaninga walemba ripoti ili. Poyankhula pa mkumano wokambirana nkhani zakadero kabwino limene anakonza bungwe la World Vision, mmodzi mwa mmembala olimbikitsa nkhani zakadero kabwino ku Lupembe, Blessings Masauli, ati zikhulupiriro komanso kusowa upangiri pakati pa anthu akumuzi mmene angakonzere chakudya ndi zina mwa zinthu zimene zikusokoneza nkhondo yolimbana ndi vuto la kunyenchera madera kumizi. Vuto loyamba limene tikukumana nalo ndi zikhulupiriro zimene anthu tili nazo kunoko, komanso Lupembe ngati dera ndi malo amene limakumana ndi vuto la ng'amba pafupi ndi anthu ambiri samakhala ndi chakudya chokwanira choti akwanise kudya chaka chonse. Pachifukwa chimene chimapezeka kuti miyezi ina yake timazaperewera, miyezi imene tikuperewera ija ndiyo kuti anthu akunyenchera. Iwo anagwirizana ndi zimene ananena ophunzira wa standard 8 pa skulu ya primary ya Mulale Mphanso Mbuyi, amene alimbikitsa anthu mbomale kuti ayenera kukhala ndi minda imene azilimako nkhwani komanso kukhala ndi zipangizo zolimbikitsa ukhondo monga zimbuzi ndi chonga chofuna kulimbikitsa nkhani yakadedwe kabwino komanso ukhondo. Kuno kwete ena zimavuta kamba ka ndalama tagule zofunikirazo, enanso mapeza kuti amadya koma zopanda ukhondo azitizati amakhala kuti akudwala kolera ndi amafa. Kumbali yake mkulu yang'anira ntchito za bungwe la World Vision maboma Kalonga ndi Chilipa Hendrix Kalanje ati cholinga cha mikumanoyi ndi kufuna kupereka mwayi kwa ana kuti afotokoze nkhawa zawo pa vuto la njala komanso kunyenchera. M'malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undaninga. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno kumatisana. Located in the heart of Mzuzu City in Mzimba District, Kaningina Forest Reserve stands as a vibrant sanctuary of nature's finest offerings. Gazetted in 1935, this vast expanse of greenery spans 16,657 hectares, stretching over 54 kilometers along the boundary with Nkata Bay. Kaningina Forest Reserve is a treasure trove of biodiversity, boasting a rich array of floral,
The indigenous tree species, such as miombo trees, montane trees, and mukwa trees, paint the landscape with shades of green and gold, creating a serene environment for both the city and its visitors. From local and international tourists to passionate hikers and spiritual seekers, Kaningina's serene hills offer an ideal retreat. The calmness of the forest hills provides